A freluquet is someone a little bit crazy, funny, with a crazy looking. Oh, that's like me. Yeah. That's one thing I have to say about the French people. And what do you think about don't listen, like French girls? You think that they are cute or? Oh no, this one's the cutest for me. No cuter than this. That's a good answer. That was a good answer. Good job. What's up YouTube, c'est Naroy. Aujourd'hui on est à New York pour faire Pâques. Donc les Américains ont une manière un peu spéciale de fêter Pâques, c'est-à-dire qu'ils mettent des chapeaux. D'ailleurs tout le monde est déguisé ici. Donc me voilà déguisé aussi. Outre le fait de vous montrer les plus beaux chapeaux de Pâques, je vais me servir de l'occasion tout simplement pour aller interroger les Américains et savoir ce qu'ils pensent vraiment de la France. Thank you. And we made jackets too. Yes, that's amazing. She's really good. You look beautiful by the way. Merci. De rien. Then you can follow him on Instagram. A day in my life with bunnies or the tank of photography. Bon, en fait ça se passe sur la 5e avenue, ils ont bloqué les rues entre la 57e je crois et la 49e et c'est blindé de monde. C'est vraiment une fête super importante ici et il y a beaucoup de personnes. Je vais me servir de l'occasion tout simplement pour aller interroger les Américains et savoir ce qu'ils pensent vraiment de la France. Let me know when you're ready. Yeah, you ready? So first question, so where do you come from? California. Boston. We're from Philadelphia. Both of you? Yes. Yeah. Antarctica. My name is Nicholas Claus, you understand. Yeah. I'm the naughty brother of Santa Claus. Became a pirate. Do you know some French word? French word, allons-y. Yeah, that's one. Let's go. Yeah. I like that. Lapin, isn't that funny? Papillon, I like papillon. Papillon, yeah. Butterfly. Yeah, papillon. It's I a think. pretty word, I don't Yeah, know. that is a pretty word. Yeah, papillon. I'll say that. That's a great word. Oui. Oui, that's the one. Water. I used to know water. Like is it Yeah. oh? Yeah. Merci. Merci. That's three words. That's good. Yeah. I don't know. That's good enough. Oui, je parle français. Tu peux parler français aussi avec moi. Ah, c'est parfait. Donc on peut même la faire en français. Oui. Ah bah voilà, on est tombé sur quelqu'un qui parlait Parle français. pas trop vite. Oui. Je vais parler lentement. C'est très compliqué, il y a des gens partout, c'est vraiment, on circule au milieu des gens, on se bouscule, vous voyez la caméra elle est pas stable. C'est vraiment super sympa, l'ambiance est vraiment très bonne enfant, c'est pour ça que je voulais filmer les Américains dans la rue et leur demander ce qu'ils pensent en gros de la France en ce moment parce que c'est plus facile, moi je sors un peu de ma zone de confort en faisant quelque chose comme ça, parce que c'est pas facile de faire comme un micro-trottoir et d'aller accoster les gens, donc j'espère que ça vous plaira, pensez à bien mettre un pouce bleu en dessous de la vidéo pour soutenir et aussi à la partager à tout le monde. Et en attendant, bon, nous on retourne interroger des autres personnes mais c'est vraiment super, il y a des chapeaux tout autour de nous, c'est vraiment un esprit hyper festif, les gens sont super sympas. Can you read this word? It's French word. Earl? And you? Oil, French, Earl, I don't know. Real. Œil. Hey. Eyes. Olé, oé, Œil. oya, oya, Yeah. Œil. oya. Yeah. It's eyes. Ice. Ah, Right. It's an hard one. I don't know. Try it. Queen Kelly. Quincaillier? Oui, Queen Coyer. Quincaillier? It's like quincaillerie. Quincaillerie, It's okay. like Un café. quincaillerie. Quincaillerie. Oh, wow, that's hard. Kim Kalia. Yeah, close. You're the closest one. Quincaillerie. Kankai. It's like a shop that you can buy silverware or kind of thing like that. And the last one, it's a little bit you, like today. It's like, Oh, Freluquet. yeah, freluquet. Frère Phuket. Freluquet. Is So- that an L? Yeah, sorry. Yeah. It looks like a P. Sorry. J'écris mal apparemment. So a freluquet is someone a little bit crazy, funny, with a crazy looking. Oh, like me. Today, Yeah. Yeah. Freluquet? Freluquet.
This. Freluquet? Freluquet. Freluquet. Okay, so Thanks. I would live it. And the last one is a Okay. Freluquet. Okay. Okay. Yeah, good Okay. Thank you. Go back. Can you tell me where is France? France. Be right up. What happened here, wasn't it? Yeah, that's England. No, England is right here. Yeah. That's Ireland. Yeah, that's Then, where. France Yes, is like right there. that's France. Perfect. I thought so. La France, c'est ici. Oui, Yeah. you're good. Hey, do I get a free ticket to go to France? But you can have a free hug if you want. Thank Thank you. you, Alright, perfect. merci beaucoup. Here. Because Yes. normally American got the reputation to be really bad at geography. yeah, we're trying to put it. I'm sorry. That's a real Trying to put it on That's a the- stereotype. Yeah, no, of but course. you're really good about it. Yeah, right there. That's perfect. Yeah. That's perfect. Quelle ville est-ce que tu connais à part Paris? Marseille, Nice, j'ai oublié, mais oui. C'est déjà bien. Dijon. Yeah, nice. That's where we come from. Oh, great. They had an exchange program there through my high school. That's so funny. Yeah. Well, I know Lyon, I know Nice, I know Le Havre because I've gone out of there to catch a boat. I know Normandy, Strasbourg. Nice. Nice. A lot of people know Nice. Yeah. That's a good one. Yeah, I mean, they're just like the beach is strong. The earth beach is strong. Oh, yeah. Bon, forcément, on arrive dans un moment où il y a des gens anti-Trump, mais ça c'est logique, il y en a dans toutes les manifestations. Si on était en France, il y aurait sûrement des anti-Macron. Donc là, ils sont déguisés en costume, mais bon, leur but est quand même anti-Trump. Just for ending, what do you think about French people in general? So I row, like Yeah. rowing in the Olympics. Like so, they're good rowers. They're really very strong at rowing. That's one thing I have to say about the French people. And what do you think about don't listen, like French girls? Do you think that they are cute or? Oh no, this one's the cutest for me. No cuter than this. That's a good answer. That was a good answer. Good job. I love French people. Some of my best friends are French people. Ah, that's I have why. a very good girlfriend who grew up in France and is living in California now. And I used to live in Germany for a while, and so France was a place we would always go and enjoyed it. Enjoyed it. So you already Very know much. about French. Yes, I That's do. perfect. First of all, I love the language of French. I like Spanish and French and German. Well, I can read them and speak a little, No, so I you're like good. it. You're good. So, what do I think of French people? I think French people are great, just like everyone is great. So there's no differences between French or American or anyone else. That's a good answer. Make sure to follow him. They are beautiful. May God bless them all. Thank you for contributions to culture and to music and to art. You know, it's just a lovely people. Thank you, thanks a lot. Donc voilà, c'était Naro, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Elle est un peu différente de d'habitude. Je suis, comme je vous l'ai dit, sorti de ma zone de confort. J'ai été interviewer les gens dans la rue, les Américains, leur poser 2-3 questions, savoir ce qu'ils savaient de la France. Ok, thank you, thanks a lot. Thank You want to say a Good luck. last word for French people? Hi, we love you. Come visit. Thank you. For Oh yeah, butterfly. Yeah, papillon. It looks like a pea. Sorry. That's good enough. Okay. Thanks. No cute. Il y a beaucoup de bruit parce qu'on est dans les rues de New York, mais ça fait vraiment partie de l'ambiance d'ici, donc je pense que la vidéo sera sous-titrée pour la plupart. En attendant, si vous avez aimé, pensez à mettre un petit pouce bleu, à la partager à tout le monde pour leur montrer ce qu'est Pâques en Amérique et comme à quel point ils savent le fêter. Et moi, il ne me reste plus qu'à vous dire que vous pouvez vous abonner avec le petit icône juste ici pour suivre toutes mes nouvelles vidéos. Et puis peut-être que j'en ferai une de la sorte un de ces jours, je ne sais pas. N'oubliez pas que dans la vie, tous les grands projets commencent par de petites étapes.